A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax mbuo ih hnoi aengx borqv deix taux jiex daaih wuov nzunc oc, mbuo gorngv taux maaih ziex norm dorngx dongh waac m'jangc dorn caux m'sieqv dorn mv fih hnangv nyei dorngx. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, maaih dauh gorngv caeng, maaih dauh gorngv imx, fai maaih dauh gorngv caeng, maaih dauh gorngv nqaaix wuov oc. Bun cing gorngv, yie gorngv yietc nyungc, meih gorngv yietc nyungc, mv fih hnangv. Daauh dangh mbuo hnamv daaih daaih dongh wuov nyungc jauv, daaih dongh wuov nyungc gorngv, mv baac gengh zien nor mv zeiz aqv. Maaih dauh gorngv caeng, maaih dauh gorngv imx. Se mv zeiz gorngv lomh nzoih gorngv caeng, yaac mv zeiz lomh nzoih gorngv imx wuov nyungc, ninh mbuo beiv daaih hnangv oc. Mv zeiz gorngv za'gengh zien caeng fai imx lorqc. Mv baac se gorngv taux mbuo gorngv waac se mv fih hnangv. Yietc dauh gorngv yietc nyungc jauv oc, hnangv naaic mbuo se daaih gorngv mv doix-dongh wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc buix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic, zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc buix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic, zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz deix, liuc leiz gouv nyei maengc, ziux gouv lorngx hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih nanv buonv fiem, meih yiem nyei sin lengh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yietc seix hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin lengh. Yietc seix yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx buov, zoux kuv doic yiem meih sin lengh. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangv doic. sin hlen. Yietv se yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx gu'houv, zoux gu'doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem, ziec zuoqv nyei gouv longx hmuangx doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc laih hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc se. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx lomh nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mba'hnoi jiex daaih mbuo gorngv taux m'sieqv dorn caux m'jangc dorn maaih ziex norm dorngx fih hnangv. Aengx maaih camv nyei dongh mbuo oix gorngv. Se gorngv meih mbuo maaih i hmuangv nyei mienh, mbuo ziouc hiuv aqv, gorngv za'gengh fih hnangv. Meih nyei auv zoux ziex nyungc gorngv ziex nyungc, mv hnangv meih oix wuov. Meih nyei nqox zoux nyei sic ziex nyungc meih haiz maiv oix yaac aax. Mv baac mv gunv ndongc haaix yaac baac, naaiv se benx mbuo mv fih hnangv nyei dorngx. Hnangv nor naaic mbuo mv haih dorh norm dorngx daaih gorngv nqemh ninh mbuo orqc, weic zuqc naaiv se mbuo zuqc laanh zipv laanh nyei dorngx. Ziex nzunc mbuo mienh hnangv deix nor, mbuo kungx oix bun mienh ei mbuo beiv mbuo hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv zeix mienh daaih benx m'jangc m'sieqv bun cing gorngv ninh zungv jaax-nziouv bun nqoi mi'aqv gorngv m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv. Mbuo m'sieqv dorn se gorngv mbuo oix tengx ninh mbuo cuotv liuz mbuo mv hemx ninh mbuo, mv maeqv ninh mbuo liuz yaac bieqc hnyouv ninh mbuo liuz, mbuo aengx bungx hnyouv ninh mbuo. Mbuo hoqc bungx hnyouv, hoqc bungx buoz, hoqc bungx gong. Ziex nyungc gong dongh waac mbuo zanc-zanc zoux, mbuo haih zoux hnangv nor gauh yaauc. Mbuo oix bun ninh mbuo tengx nyei mv baac oix bun ninh mbuo hnangv mbuo nor zoux. Mv baac ninh mbuo mv haih hnangv mbuo nor zoux lorqc. Mbuo heuc ninh mbuo tengx mbuo zoux naaic, sueih ninh mbuo zoux aqv. Da'faanh ninh mbuo zoux hnangv nor zoux yaac baac, zoux duqv cuotv daaih gaux aqv. Mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv mv zeiz hnangv nor nor. Ziex nyungc gong mbuo ganh nanv jienv, mbuo haiz nzauh heix dangh ninh mbuo zoux waaic fai mv haih zoux, mbuo ziouc mv bun ninh mbuo zoux. Mbuo mv bun ninh mbuo tengx mbuo. Mv baac mienh muoz-doic, ninh mbuo gorngv mbuo mv dungx tengx ninh mbuo nzengc. Maaih deix mbuo oix zuqc bungx deix bun ninh mbuo ganh hoqc zoux. Maaih deix mbuo ganh nzauh heix, mbuo ganh gamh nziex gorngv ninh mbuo mv haih zoux, zoux daaih mv ndongc mbuo yaauc. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, da'faanh mbuo heuc ninh mbuo zoux, mbuo gunv bungx hnyouv ninh mbuo. Mbuo mv dungx jienh gorngv jienh njaaux ninh mbuo, weic zuqc mbuo mienh se mv zeiz dauh dauh haih fih hnangv. Mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mv zeiz zoux ninh nyei maac, mbuo mv zuqc njaaux. Mbuo yaac mv zeiz ninh nyei fin-saeng, mbuo yaac mv zuqc njaaux ninh. Mbuo jienh njaaux mienh orqc, mbuo mienh aah. Da'faanh beiv hnangv, se gorngv nzaaux yienv, yie nzaaux yienv naaic yie sorngv daauh torngx hnangv deix nor sorngv, yie longc wuom-jorm nzaaux naaic yie hnangv deix nor nzaaux, yie hnangv deix nor lapv aeqv, zatv mbu'ziex nzunc nzaaux yienv nyei ga'naaiv cingx daaih nzaaux duqv nzengc. Mbuo mv zuqc mbuox ninh lorqc. Da'faanh ninh laengz tengx meih nzaaux hnangv, meih gunv bungx dingc hnyouv bun ninh nzaaux. Se gorngv zoux daaih mv sung fai mv horpc meih nyei hnyouv, meih manc-manc mingh siou, manc-manc mingh nzaaux, manc-manc aengx mingh zorc nzunc. Mv baac mv dungx mingh gorngv. Se gorngv meih gorngv naaiv deix gong naaic ninh ziouc mv tengx meih zoux mi'aqv. Weic zuqc mbuo mienh mv mbuoqc mienh njaaux. Aengx lengc jeiv m'jangc dorn mv mbuoqc mbuo m'sieqv dorn njaaux. Mv gunv meih gauh haih, meih gauh guai, mv baac njaaux mv duqv. Bun ninh ganh hoqc hiuv. Da'faanh mbuo oix njaaux naaic, mbuo zuqc maaih za'eix gorngv daaih haaix jangx mv zeiz njaaux ninh nor. Liuz gorngv duqv suonc, gorngv duqv mau nor, ninh mbuo corc muangx diqv dien meih. Se gorngv meih nqae nqae ciouv ciouv nyei, yietc jouh yietc joux nyei hemx ninh nor, mbuo mv dungx hnamv mv seix mienh ninh oix muangx meih oc. Mv maaih haaix dauh oix muangx meih. Liuz maaih yietc nyungc mbuo mangc gaax, m'sieqv dorn caux m'jangc dorn fih hnangv nyei dorngx. M'jangc dorn se benx haaix jangx oix maaih ninh mbuo ganh ca'lengc nyei ziangh hoc. Se nzunc baav ninh mbuo ganh oix nziaauc, ninh mbuo ganh oix lengh lengh nyei yiem liuz aeqv, mv maaih auv yiem hlen. Ninh mbuo mv zeiz gorngv oix zoux mv benx nyei sic, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo qiemx zuqc norm ziangh hoc. Weic zuqc dauh baav m'sieqv dorn, mv baac se mbuo Iu-Mienh naaiv buatc haaix jangx mv nangc hnangv nor zoux. M'sieqv dorn naaic ba'laqc gan jiex ndaangc, ba'laqc nyouh jiex ndaangc, ba'laqc nitv jiex ndaangc. M'jangc dorn mingh haaix yaac gan jienv mingh. Mingh zoux gong yaac oix gan jienv mingh, mingh nziaauc yaac oix gan jienv mingh, mingh caux doic nyanc hnaangx yaac oix gan jienv mingh. M'jangc dorn mingh taux haaix mbuo oix mingh taux wuov nzengc, yietc dangh yaac mv leih nqoi, yietc dangh yaac mv leih yietc dangh. Hnangv nor naaiv zoux bun ninh mbuo maaih ziangh hoc ninh mbuo haiz youx, maaih ziangh hoc ninh mbuo haiz nyaiv haic. Mingh haaix ndau zuqc dorh jienv auv mingh. Haaix jangx zoux siqv fai haaix jangx mbuo mv bungx hnyouv ninh mbuo, mingh haaix yaac gan nqaang mingh. Mingh haaix ndau yaac baac, leih dangh yaac mv duqv aqv. Zoux haaix nyungc yaac buatc ziangh joih nyei wuov nyungc wuov. Mingh taux haaix buatc wuov dauh yaac buatc wuov dauh aqv. Se gorngv hnangv nor maaih ziangh hoc zoux bun ninh mbuo haih youx nyei oc. Liuz mbuo m'sieqv dorn nor se hnangv deix nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv deix nor haih simv duqv. Mv zeiz nzunc nzunc, yaac mv zeiz gorngv sueih binc ninh, mv zeiz gorngv mv gan nor mbuo ziouc gengh yietc nyungc yaac mv gan, mv zeiz. Nyungc baav ninh mbuo qiemx zuqc mbuo mbienx doic, oix mbuo caux jienv ninh mbuo mingh, mbuo gunv caux jienv ninh mbuo mingh oc. Mv baac mv zeiz gorngv gan gau siangx oix mingh dangh lomc yaac mbuo daaih yiem ndau gaengh ndaangc zuov jienv se mv zeiz oc. Mbuo zuqc hiuv duqv ziangh hoc. Mbuo ganh mbuo yaac oix zuqc maaih mbuo ganh nyei gong zoux. Mbuo lorz deix haaix nyungc ga'naaiv daaih lorz buoz-zaux. Se gorngv mbuo mv cuotv mingh gan Janx zoux gong, mbuo yiem biauv mbuo yaac zoux jienv mbuo nyei gong nyei. Mbuo mv zeiz gorngv qaqv zueiz jienv zoux siqv nqox jiex ndaangc, mingh haaix ndau yaac mv bun leih dangh hnangv nor gorngv ga'nitc nyouh nor wuov. Maaih nyungc miev naaiv nyouh nyei, maaih biei nyei, faix nyei. Kuatv zuqc deix naaiv ninh daaih naetv jienv meih lorh, mingh taux haaix ninh daaih naetv jienv mv ndutv aqv, aqc duqv maeqv mv ndutv. Mbuo mv dungx nyau duqv ninh mbuo ndongc naaic nyei jienv jiex ndaangc orqc, aqc duqv baeng mv cuotv. Se gorngv mbuo hnangv ga'nitc nyouh nor, mv leih yietc dangh ninh mbuo nor, ninh mbuo caux doic yaac caux mv jorm. Oix zoux deix haaix nyungc mbuo yaac gan jienv mingh. Horpc zuqc tengx zuqc ninh mbuo mv baac mingh nyauv zuqc ninh mbuo. Mbuo mingh jiex ndaangc hnangv nor naaiv ninh mbuo mv baac kouv nyei. Liuz nor mbuo hiuv duqv nyei fai, se gorngv mbuo sieqv dorn mienh ba'laqc zoux sic hnangv nor, ninh mbuo za'gengh hnyouv naaic mv baengh orn. M'jangc dorn se aengx maaih ziex nyungc dongh mv fih hnangv. Mbuo gorngv taux beih zaangc nyei jauv nor, mv baac mbuo siang daaih mv fih hnangv aqv. Liuz mbuo nyanc lai-hnaangx nyei jauv mv fih hnangv. M'jangc dorn nyanc naaic gauh oix zuqc nyanc kuv diqv dien, nyanc hopv gauh muonc deix. Mbuo m'sieqv dorn nor, gapv zunv doic mbuo mv zuqc maaih orv, mv baac mbuo nyanc duqv hnaangx beuv nyei. Mbuo nomv deix baav lai-sui, zong deix baav fanh ziu, maaih deix baav lai, mbuo ziouc nyanc duqv aqv. Nyanc lai-jaaix, lai-maeng, lai-miev. M'jangc dorn ninh mbuo zuqc maaih ga'naaiv kuv diqv dien. Mv zeiz haaix nor nyanc liuz ninh mbuo gorngv hnangv nyanc nor ga'sie kungx kungx nyei. Liuz, aengx maaih yietc nyungc se haaix jangx nyanc hnaangx naaic yietc jauv nyanc. M'sieqv dorn zungv nyanc gauh zoqc mv baac aav dangh hnyouv sie ndaangc naaic m'jangc dorn hnyouv sie ndaangc. Weic zuqc naaiv se mv fih hnangv. Fai aeqv, ndau waac cuotv liuz hnyouv sie siepv, m'jangc dorn nyei ga'sie yaac mv ndongc mbuo m'sieqv dorn nyei ga'sie jiem oc. Daaih dongh wuov deix ga'naaiv nyanc fai mbuo zungv nyanc loz fanh ziu mv baac mbuo nyei ga'sie mv benx haaix nyungc. Mv baac m'jangc dorn naaiv nyanc diqv dien loz-lai, nyanc haaix nyungc maiv nangc horpc mv dien nor, hitv deix ninh ga'sie mun, ga'sie fiex mi'aqv. Liuz naaiv mbuo yaac mv haih gorngv ninh mbuo weic zuqc ninh daaih hnangv nor. Meih ga'laaic zoux meih ganh nyei m'jangc dorn hnangv nor, meih mingh naaic, meih mingh mangc ganh dauh nyei maah, daaih caux meih fih hnangv nyei lorqc. Ninh daaih hnangv nor ga'sie mv jiem. Naaiv mv zeiz ninh mbuo oix daaih, ninh mbuo ganh hnangv nor. Maaih camv nyei dongh wuov mv fih hnangv. Hnangv nor, mbuo zoux auv nyei mienh mbuo zuqc hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv, haih tengx duqv zuqc mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Mbuo ganh lengc jeiv nyei m'sieqv dorn, mbuo mv dungx dorh mbuo nyei nqox daaih zoux Tin-Hungh. Mbuo mv dungx dorh mbuo nyei nqox daaih div Tin-Hungh nyei dorngx weic zuqc hnangv haaix nor yaac baac m'jangc dorn mv zeiz Tin-Hungh, m'jangc dorn yaac mv zeiz fin-mienh. Mbuo mv dungx hnamv jienv mbuo longc nqox daaih naaiv mbuo njien-youh baengh orn aqv, maaih haaix nyungc mbuo kaux bangc ninh nzengc. Mbuo mv dungx bungx lorz Tin-Hungh weic zuqc Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo bangc Tin-Hungh nor, mbuo nyei nqox zoux haaix nyungc horpc deix mv horpc deix mbuo yaac haih nyaangc duqv jienv, mbuo yaac haih nyienz duqv njiec daaih. Hnangv naaic mbuo nyei m'jangc dorn se m'jangc dorn benx baamh mienh. Mbuo mv haih dorh ninh daaih zoux Tin-Hungh, mbuo mv dorh ninh daaih dingv Tin-Hungh. mbuo mv dungx bungx guangc Tin-Hungh gaux aqv. Ziex nzunc mbuo haih nzauh, mbuo haih hnyouv mun, mbuo ganh haaix jangx oix zuqc hoqc hiuv, goux duqv mbuo ganh nyei hnyouv. Mv zeiz maaih aax haaix nyungc yaac baac heuc ninh mbuo hnangv. Da'faanh sieqv dorn se hnangv nor, maaih mv dien haaix nyungc yaac nauc-nauc heuc mbuo nyei m'jangc dorn. Maaih aax haaix nyungc yaac heuc. Se gorngv dorh gu'nguaaz guaax nyiemv deix yaac heuc ninh mbuo mingh mangc fai? Gu'nguaaz yietv bungx nqaiv bungx yiez mbuo yaac heuc aqv. Oix nzaaux deix gu'nguaaz kuv-kuotv yaac zuqc heuc ninh mbuo daaih tengx mbuo. Mv deix naaiv mbuo ganh haih zoux nyei, mv zuqc nzunc nzunc heuc. Mbuo heuc ninh mbuo naaic, mbuo zuqc mangc jienv norm ziangh hoc heuc, mangc daaih ninh mbuo haih jiez sin nyei fai, mangc daaih ninh mbuo mbienc nyei fai, ninh mbuo a'hneiv daaih nyei fai. Se gorngv ninh mbuo zoux jienv ninh mbuo nyei, mangc jienv ninh mbuo nyei, norm hoc naaic meih mv zuqc mingh dorh haaix nyungc mingh nyauv zuqc ninh mbuo. Mbuo oix zuqc haih hiuv duqv mv norm dorngx. Se gorngv mbuo ganh zoux duqv junh se gauh yaauc jiex. Liuz aav dangh haaix zanc ninh ziangh hoc longx nyei yaauc nyei, mbuo manc-manc heuc ninh tengx mbuo yaac mv zaih orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Lomh nzoih koiv hnyouv ziqc ziouc nyei leiz, se jiu taux baamh mienh hnangv haaix haih mbuox auv nqox. Mbuo mbuo zuqc dorh Ging-Sou hnangv haaix jauv mbuo, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux, cingx haih maaih njien-youh. Maaih cai maaih doic lomh nzoih yietc zungv, oix zuqc gengh muangx longx, laanh horpc zuqc mbuox laanh bung. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuox ganh nyei nqox, hnangv mbuox Ziouv Tin-Hungh nor, nqox se auv nyei m'nqorngv. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. Naaiv gengh maaih zien hnamv. Gorx-muoc yietc zungv maiv dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz. Naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx hnamv mangc gengh maaih njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox, cingx hoc laanh zuqc mbuox laanh. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. Naaiv gengh maaih zien hnamv. Gorx-muoc yietc zungv maiv dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz. Naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx hnamv mangc gengh maaih njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox, cingx hoc laanh zuqc mbuox laanh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux m'jangc sieqv mv fih hnangv nyei dorngx. Mbuo mangc maah, mbuo da'faanh mbuo duqv gu'nguaaz daaih, duqv dauh dorn, duqv dauh sieqv, mbuo mangc gaax i dauh fu'jueiv naaic mbuo dorh mv fih hnangv, zeiz nyei saah? Fai lomh nzoih i dauh zungv dorn yaac daaih mv fih hnangv, mv baac se nyungc baav ninh mbuo fih hnangv nyei juangc jienv longc, juangc jienv nyanc duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo nyei eix fih hnangv. Mbuo m'sieqv dorn mbuo oix tengx nqox mbuo zuqc hnangv deix nor zoux hnangv naaic. Mbuo yaac mv dungx gorngv fai mv dungx haaix jangx tengx nqox liuz oix bun nqox ei nzengc mbuo. Mbuo a'hneiv ninh nor, oix bun ninh ei nzengc mbuo, mbuo cingx daaih a'hneiv ninh. Se gorngv hnangv nor naaic mv zeiz ninh ganh aqv niaa. Ninh maaih ninh nyei eix, ninh daaih ziangh daaih hnangv nor. Mbuo oix zuqc hnamv ninh, taaih ninh, ei ninh ziangh daaih nyei, ei ninh benx daaih nyei mienh. Se gorngv dongh wuov dauh mienh naaiv ninh daaih buoz njormh hmuangx, mbuo oix bun ninh buoz njormh nziouv mbuo cingx daaih a'hneiv ninh. Nyei aqv, ninh aengx maaih haaix nyungc dongh wuov ninh zoux liuz maaih njien-youh, maaih deix ninh oix hnangv nor, mv baac mbuo oix wuotv taux ninh daaih ei mbuo. Hnangv nor naaic m'dauh mienh ziangh daaih kungx ziangh weic mbuo hnangv. Ninh ganh zungv mv maaih ninh ganh nyei njien-youh, mv maaih ninh ganh nyei baengh orn. Ninh hnangv deix nor haih zoux. Se gorngv mbuo oix bun ninh mbuo njien-youh, mbuo yaac zuqc hiuv duqv taaih, hiuv duqv hnamv, hiuv duqv bieqc hnyouv ninh mbuo, yaac haih korv-lienh ninh mbuo. Korv-lienh nyei hnyouv naaic se yiem wuov hnamv mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Se gorngv da'yietv meih mv maaih hnyouv hnamv ninh nor, meih yaac mv haih korv-lienh ninh. Gorngv meih mv korv-lienh ninh, meih yaac mv maaih hnyouv taaih ninh. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, se gorngv mbuo bieqc hnyouv mbuo taaih duqv horpc, m'jangc dorn aac, meih bangc duqv camv, meih yaac bangc duqv zoqc nyei lorqc. Ziex nyungc gong meih haih zoux nyei, mv baac aengx maaih camv nyungc gong dongh wuov mv zeiz m'jangc dorn mienh yaac mv haih zoux. Nzunc baav mbuo gorngv mv maaih ninh, mbuo yaac mv haih daic. Nzunc baav mbuo gorngv ninh mv zoux yaac mv benx nyungc, yie ganh zoux duqv nzengc. Mbuo qiex jiez daaih norm m'sieqv dorn mv baac banh zeic hlo nyei. Mv baac za'gengh zien nor, naaic mbuo oix zoux hingh, oix zoux maux hnangv. Gengh zien nor, bun ninh mbuo tengx mbuo se gauh yaauc jiex. Nzunc baav mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv, se daaih haih cui duqv dauh mienh mingh wuov ndaangc. Naaiv meih mbuo ganh oix zuqc guai. Cuotv liuz mbuo mv gorngv hemx ninh mbuo, mv maeqv ninh mbuo liuz, mbuo oix zuqc ceng deix oc. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv maiv nangc ceng. Mbuo buatc ninh zoux haaix nyungc longx nyei, horpc nyei, tengx mbuo zoux dienv haaix nyungc baac, mbuo zuqc liemh zeih gorngv, liemh zeih laengz zingh ninh. Dongh mbuo oix zuqc gorngv siepv yaac mv dungx zuov, mv zuqc hnamv camv se benx laengz zingh wuov joux waac. Benx laengz zingh wuov joux waac. Mv gunv ninh zoux haaix nyungc yaac baac, liemh zeih zoux ziangx, mbuo ziouc liemh zeih dor-ziec ninh aqv, liemh zeih ceng. Mv baac maaih yietc nyungc dongh mbuo mv zuqc liemh zeih gorngv se hemx ninh, la'ngopv ninh. Weic zuqc ndo wuov, se gorngv mbuo liemh zeih ceng liuz aeqv, zuov jienv mv la'ngopv hnangv nor nor, haih ceix zuqc ninh nyei maengc gauh camv. Se gorngv meih buatc liemh zeih ngopv, mv baac horpc zuqc ceng nyei meih mv ceng nor, meih nyei nqox jiex liuz meih mv dungx hnamv gorngv haih duqv aax nyei qaqv. Aqc duqv nyei, weic zuqc mbuo zoux bun ninh lueic, zoux bun ninh youx, zoux bun ninh haiz maiv oix zoux. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh aac, mbuo longc nqox daaih mbuo kaux nqox, mv baac da'yietv jiex mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Mv gunv longx fai ciouv, se gorngv meih caux Tin-Hungh zuoqc doic nyei, jiu tong doic nyei, liuz nor mv gunv mbuo nyei nqox zoux longx zoux ciouv yaac baac, mbuo maaih naaiv nyungc Ziouv nyei hnamv. Mbuo oix maaih korv-lienh, oix maaih hnamv mienh nyei hnyouv, oix maaih bieqc hnyouv mienh nyei hnyouv, oix maaih taaih nqox nyei hnyouv se yiem Ziouv daaih. Se gorngv meih mv yiem Ziouv wuov bung zipv daaih, meih mv maaih nyungc hnyouv bun ninh. Se gorngv mbuo mv bangc Ziouv nyei hnyouv nor, yietc hnoi naaic bun mbuo cien ninh mbuo zoux dorngc nyei sic mbuo saauv duqv ziex nyungc gauh camv 10 nyungc mbuo saauv duqv cuotv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zipv hnamv mienh nyei hnyouv wuov diuc hnyouv yiem Ziouv daaih, mbuo dapv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, dapv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv ndaan, hnyouv jui mingh. Liuz aeqv, haaix zanc mbuo qiemx zuqc longc mbuo ziouc zorqv cuotv daaih longc. Haaix zanc buatc ninh caan nyungc ga'naaiv mbuo ziouc zorqv cuotv daaih bun ninh duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo hnamv jienv longc yie ganh nyei banh zeic, longc yie ganh nyei hmien-fangx, longc yie ganh nyei hmien-mueic, dongh yie nzueic, dongh yie guai, dongh yie haih, dongh yie zoux sic liouc, dongh yie zoux sic nzeu nyei, mv deix yietc zungv, dorh mv deix zungv daaih puix mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Meih seix mangc gaax duqv mbu'ziex lauh, mbu'ziex hlaax, mbu'ziex hnyangx. Dieh hnoi meih nyei noic nzengc. Dieh hnoi meih gox jienv mingh, meih mv hnangv lunx nyei ziangh hoc nzueic. Dieh hnoi meih zoux sic siepv wuov, manc-manc donx jienv mingh. Dieh hnoi meih gorngv korv-lienh ninh nyei hnyouv nzengc mi'aqv. Meih hnamv ninh dongh zinh ndaangc haaix jangx mv duqv longc mbuo gengh mv haih yiem aqv. Mv seix mienh mv duqv longc dauh nor mbuo mv longc nqox wuov. Dieh hnoi meih mv diuc hnyouv meih haih nzengc nyei oc, weic zuqc mbuo mv maaih, baamh mienh mv maaih nyungc hnyouv. Mv baac nyungc hnyouv se yiem Ziouv daaih. Se gorngv mbuo yiem Ziouv zipv daaih nor, mbuo maaih nyungc noic. se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv wuov. Ndaauv naaic bun cing gorngv za'gengh ndaauv nyei, mv zeiz gorngv ndaauv nyei. Mbuo naaiv hnangv oix zuqc gorngv ndaauv nyei. Longc noic hnyouv ndaauv naaic za'gengh zien yietc liuz yietc seix oix zuqc maaih aqv. Hnangv nor nor haaix jangx beiv hnangv yiem Tin-Hungh wuov benx waac youh nyei zaamc oc, mbuo mingh jaa youh. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo oix zuqc mingh jaa youh dapv buangv nzengc. Liuz aav dangh mbuo dorh deix youh daaih taan bun mbuo nyei m'jangc dorn, taan bun mbuo ganh nyei fu'jueiv, taan bun mbuo nyei domh mienh diex maac, taan bun mbuo nyei baeqv, mbuo nyei youz, mbuo nyei nziex, taan bun mbuo nyei muoc. Se gorngv meih mv duqv mingh zipv, meih mv haih hnoi mingh jaa daaih nor, mbuo nyei noic ziouc nzengc aqv. Mbuo yietv nzengc nor, mv nzunc nor mbuo oix caengx sic aqv. Mbuo oix caux ninh mbuo caengx aqv. Haaix dauh gauh henv, haaix dauh henv haaix dauh yiem, haaix dauh suei haaix dauh mingh. Zoux douc mbuo nyei noic yietv nzengc nor, mbuo ziang naaic mv korv-fiqv aqv. Dongh mv dauh mienh, dongh zinh ndaangc mbuo buatc ziangh duqv longx, ziangh duqv guai, ziangh duqv nernh nyei nzueic nyei, mv baac ih zanc mbuo haiz tiuv nzengc mi'aqv. Ih zanc mv hnangv zinh ndaangc nor. Hnangv mbuo maaih deix lunx nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh duqv benx mbuo nyei buonc nor, mbuo hnamv daaih. Mienh gorngv dauh mienh aah, beqv nyei, mbuo gorngv beqv yaac mv benx nyungc, mbuo mv gamh nziex, mbuo hnamv daaih mbuo haih suonc duqv taux dorh ninh mbuo goiv nyei. Maaih deix mienh gorngv naaic ninh buov in-mbiaatc nyei, naaic ninh hopv diuv nyei. Norm hoc mbuo haiz in-mbiaatc yaac ndaang, diuv yaac haiz mv congx zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei hnyouv eix daaih nzengc nyei saah. Mv baac se gorngv dongh mv deix eix leiz ninh mv goiv, yiem lauh deix meih oix tiuv ninh, oix goiv ninh, goiv douc meih goiv mv duqv, waan mv daaih nor, mv nzunc meih nyei qaqv nzengc mi'aqv. Meih nyei noic yaac nzengc aqv. Mv nzunc nor mbuo ziang naaic bungx aqv. Se gorngv mbuo yietv bungx guangc liuz nor, mv zeiz la'guaih bungx. Bungx liuz mbuo corc aengx caux ninh caengx jienv mingh. Hnangv nor meih hnangv deix haih zaangv taux haaix zanc? Mbuo zaangv duqv lauh, weic zuqc mbuo mienh nyei noic haih nzengc, mbuo mienh nyei hnamv haih nzengc. Nyungc-nyungc mbuo mienh maaih nyei naaic, ninh yietc nyungc maaih diqv dien diqv dien hnangv, mv maaih camv. Hnangv naaic se daaih heuc meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi mingh jaa, hnoi-hnoi mingh zorqv daaih. Yiem wuov domh zaamc zorqv cuotv daaih. Mv nyungc hnyouv cuotv liuz yiem Yesu nyei hnyouv mv maaih haaix dauh haih bun mbuo. Domh mienh haih njaaux mbuo. Dauh baav domh mienh njaaux njaaux douc mbuo maaih haaix nyungc yaac mbuox douc ninh mbuo liuz nor, domh mienh mv baac nzengc noic naaiv gorngv se ninh aqv, mv benx longc se guangc aqv. Ndongc naaic nyei waaic se sueih binc aqv. Mangc gaax mv nzunc meih nyei hmuangv doic, meih nyei jaa mv nzunc haaix dauh tengx meih zaangv. Zaangv se meih mbuo i dauh oix zuqc zaangv. Mv baac dauh baav mienh jienh lorz, jienh bun ga'hlen nyei mienh bieqc daaih caux jienv meih caengx. Se gorngv meih mbuox meih nyei domh mienh, lauh deix meih domh mienh yaac mangc zanc meih ganh nyei m'jangc dorn. Se gorngv meih mbuox meih nyei ong-buoc maa-buoc camv, daauh dangh naaiv ninh mbuo oix zuqc gorngv, oix zuqc zatv, zuqc hemx ninh mbuo ganh nyei mienh. Mv baac se gorngv gorngv lauh deix, ninh mbuo buatc gorngv meih mv baac benx yietc dauh dongh wuov mv zeiz benx kuv mbuangz yaac maaih nyei. Dongh naaiv mienh muoz-doic, Ziouv zeix mbuo daaih mv fih hnangv weic bun mbuo laanh haih zipv laanh. Mbuo zipv mienh se mv zeiz mienh longx nzengc mbuo zipv mienh. Mbuo zipv mienh se ei mienh ziangh hnangv haaix mbuo hnangv wuov nor zipv aqv. Dongh norm dorngx nor mbuo gorngv zipv mienh se hnangv nor. Mv zeiz gorngv dorh mienh njaapc daaih hnangv mbuo oix nor, mbuo mv haih hnangv naaic njaapc, weic zuqc ninh mbuo caux mbuo se mv fih hnangv. Ziouv ganh zeix daaih bun mbuo mv fih hnangv jaax. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv. Hnangv naaic, bun mbuo jangx jienv oc, mbuo zaanc fai jaaix mv zeiz yiem mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv, mv baac yiem Tin-Hungh daaih da'yietv liuz se daaih haih zoux bun mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv nyei jaaix. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.